Molweni, namhlanje igama lami ndinguBiza. Namhlanje ndifuna senze into ekuthiwa yi-geometric sequence. Siqale senze i-arithmetic sequence, so senza i-4 to 5 videos about that. Senza i-examples as enough different types of questions that can come up in exams. Now senza i-geometric sequence. So i-geometric sequence awenza nje ezilento exercises. Okokuqala masithethe nge-geometric sequence. I-geometric sequence yona inantoni? Ine-common ratio. Funeka usuku kunani oqala kwelesibini zihambe nge-ratio etheni efanayo. So sinantoni? Sine-common ratio ethiwa xa ibalwayo n1 plus over n, which means linani lesibini over inani lokuqala. Okay, siyabo sine-common ratio, indlela siyibona ngayo. Then sibe nantoni? Sibe ne-formula yethu ethi Tn is equal to a r n minus 1. U-a yile nto yintoni? I-first term, u-r i-common ratio, u-n i-number of terms leli singapheli nani silifunayo. Ayibona? U-n ke lo, u-r nani lokuqala kwintoni? Ku-sequence, u-r yi-ratio yethu. Okay, so uzuyibone ngoku andithi besithethe nge-geometric sithetha nge-arithmetic. So i-arithmetic yona uyibona ngantoni? Nge-common difference, uyibona nge-common ratio. So masiye nangamanani ethu. Elesithathu, elesine, umzekelo wethu wokuqala. First of all, you will first have to identify ngeyiphi type of sequence. Is it geometric or is it arithmetic? So funeka siqale sitheni? Sijonge uba sifumana i-common difference na okanye u-r. So sithathe inani lethu lesibini, u-6, ithi 6 over 2 kuphume bani? U-3. Siphinde sijonge kwakhona sizama uyiprova le nto, sithi 18 over bani? 6 is equal to 3. Siyabona uba i-common ratio yethu ngubani? Ngu-3. So sibonile loo nto uba ngubani? Yi-geometric sequence. So i-question yethu ibisithi masi-identify if i-geometric okanye arithmetic. Then after that sifune inani lesingaphi? Lesihlanu nelesithandathu. Yabona? So amanani ethu sesinawo ngu-2 no-6 no-18 no-54. Ngoku masemane ngosifunela elesihlanu lesithandathu. So sithatha elingaphi? Lesine, u-54. Okay, masithi T5 is equal to T5 is equal to u-54 lo wesine times intoni? I-ratio yethu engubani? Engu-3. Ikuphe u-T5. Then u-T6 lo simfunayo yena is equal to u-54 times 3. Loo nto siyitimes ngabani? U-3. So masiyeke njengoba sawafumana na nyhani la manani ethu T5 no-T6 because inani elilandelayo siyitimes ngabani? Nge-ratio yethu. 54 times 3 kuphuma bani? 162. 162. Then u-T6 ngo-62 times 3 times 3 ibe ngu-4, 486. Yabona? Siyayibona? Times angelithini? Elilandelayo. Masithathe yesibini mhlawumbi sayibona ke yona. Uyayibona? You just pause, play back if awuyiqondi uyibone. If ever awuyiboni, you comment on the comment section below. I will get back to you. Maybe we can talk on WhatsApp or make phone calls so that you can understand. Masiye kwelesibini ne u-EG wethu wesibini kubani? Masithathe lo ax squared ne ibe ngu ax to the power 4, ax squared, ax to the power 4. Sinikwe la manani mathathu. So first you have to prove it if it's a
it's a arithmetic or geometric. So masiye sijonge r wethu, r is equal to inani lethu lesibini, elileli u-first lo, u-second lo, u-third lo, yabona? So start u-second si-divide ngabani? U-first. So i-answer yethu u-x squared, or zama uyijonge siyisa le nto r is, so sithatha bani? U-third wethu, ax to the power 4 over u-second wethu, second term ke. So sithini? Sihlabene apha, apha azihlabani actually, izoba kosheka bani? U-x 4 minus 2, because elingaphansi xa liphequle ifike ibe negative, so iba minus, so ibe ngubani? X squared. Siyayibona nalapha ayi-minus kwalapha, xa ithini into engaphansi xa iphequka i-exponential power itshintsha isign, so nansi itshintsha kwashiye ku-x squared. Uyayibona? So ngoku besithe sifuna bani? Sinikwe i-3 terms apha, ngoku sawufuna u-fourth ne. So sinalena ke ngoku sithatha eli le-third esinalo times ngeliphi? Ngeli sifumana lesingaphi? Lesihlanu pha. Ifune ngoku olelesine, sifune lesihlanu ke ngoku. Asiqale sijonge uphuma entoni apha. Apha uphuma u-a, apha ngu-squared apha ne. Sino-squared kule ndawo ne, sino-squared. So xa times iipower ziyadibana, so ngu-2 to the power 6, yabo? X squared 4 plus 2 ngu-6. So siyalaba linani lesine, sifune lesihlanu ke ngoku. Lesihlanu izoba ngutoni? Common ratio yethu times x squared. Sithe ziyathini? Ziyadibana ii-powers ze-like terms. Dibana ii-powers zantoni? Ze-like terms, a. So izoba ngubani? X to the power 8. Sifune lesingaphi ngoku? Elesithandathu ne. So sithatha a times 1 x squared ne. Elesithandathu izoba ngubani? Ne. Siyayibona ke, just simple as that. Into yokuqala sizama ujonga uba i-ratio yethu ithini? I-arithmetic or i-geometric. Asiye kumzekelo wokugqibela ne, because abantu babhiliva imizekelo eminintsi. Afuneka ndenze futhi umzekelo caba iyafana ne. Ake ndenze lo i-g, hopefully siyabona ne. Okay, thatha uphi? Ibufana le, mandithathe lo ibufana. Ilahlile ngele way bafethu, afunanga uyoyika. Usoyika into engoyikisekiyo, engakoyikiyo wena. Uzoba sisisulu. Woyika into engakoyikiyo wena. Hayi ntaka, ndikuxelele. Afunanga uyoyika into engakoyikiyo. Into engakoyikiyo yona incancazelela ngu-2 to the power 3 phaa ne. Siyayibona? So funeka sijonge uba siyayifumana nayo i-common ratio ne. Siyayifumana nayo i-common ratio yethu. Ilahlile le way bafethu, funeka nje uyibhayise. Sithatha inani lethu lesibini, u-second ibe ngu-first, ibe ngu-third ne. Sithatha inani lesibini sidivide ngelephi? Ngelokuqala. Le ihlabana nalena, lo 1 ulapha asimbeki u-1 ne, uzominus apha kushiyeke bani? Kushiyeke 1.1 ne. Asiye kwesibini, sithatha u-third simdivide ngo-second term, third term simdivide ngo-second term ne. Iyabonakala ne. U-third wethu ume kanje ke guys, noba nomboni napha. So masiyeke sidivide ngo-second
2 ne le hlangana le u2 uzofika minus pha 3 minus bani 2 kushiyeke bani 1.1 siyabona uba iyafana i-common ratio yethu. So sifune inani lesine lesihlanu lesithandathu. I hope le mizekelo iyavakala phofu iyavakala fanele uthi share Facebook wakho notshomi bakho ne so that you can spread the word. The more you spread the word and fumane views, the more I make more videos. Yabona? Soba motivated. Okay. So siyayaba ngo-1.1 intoni u-R wethu. So siyamazi uthi sifuna bani uthi 4 basinikwe amanani amathathu ne. So elokugqibela uthi 3 yethu ngubani 2000 1.1 to the power 3 sifuna thina ubani uthi 4. That's why sithathe lesithathu times nge-common ratio yethu ne. So i-common ratio yethu izawuthi equal to 2000. Le nto lena ziyadibana xa times i-powers bakho power 1 kule ndawo yabona. So sawuthini ngoku izawuba lula izawuthi 1.1 to the power bani 4. Then sifune bani uthi 5. So 1.1 to the power 4 times intoni i-common ratio yethu ngubani. So you know 5. Okay. So sayibona uyisimple kanje but T6 befuniwe so must follow instructions. Le nto ifelisha abantu leyo yonga follow instructions. It's all about ba sibonala siwe understand le nto ifunwa apha. Yabona ba understand le nto izakwenza utshone ke ngoku le information igcwele enhloko qha awenzi into ifunwayo. Yabo nazi items zethu. I hope uyi-enjoyile le video. Ngoku ndizakwenza kwi-video landelayo eminye ihlobo lemizekelo apha we are just determining if is it a geometric sequence. I-geometric sequence ibona i-common ratio. If ke ibingafumani i-common ratio ubuzawuyazi uba ayiyo le nto ayiyo geometric. So mhlawumbe ukufumana i-common difference then ubuzawuyazi uba i-arithmetic sequence. So be careful with features zantoni ze-geometric neze-arithmetic. So like, comment and subscribe kwi-YouTube channel yam. Iividiyo ezininzi zizawukuza i-financial maths yonke laa nto. And then if uyayibukela and just share it in your Facebook page so that abanye abantwana beklasi yakho nabo bazayibona and you can spread the word baxelele. Okay, bye bye.